Dos Korintionan nuebe. Pasobra ta innesesario pa mi skibi boso tokante di e ministerio aki pa e santunan. Pasobra mi sa ku boso ta di bon boluntat, pa kual motibu mi ta gaba boso serka e masedonianan, esta ku Akaya tabata prepará for di aña pasá, i boso zelo a animá mayoria di nan. Ma mi a manda e rumannan pa nos gabamentu di boso den e kaso aki no ta en bano, pa, manera mi tabata bisa, boso por ta prepará, pa no sosodé ku si algun masedonio bin ku mi i no haña boso prepará, nos, pa mi no bisa boso tambe, wòrdu brongosá pa e konfiansa aki. P'esei mi a haña nesesario pa enkurashá e rumannan pa bai serka boso promé ku ami bai i prepará di antemano boso ofrenda generoso ku boso a primintí, pa esaki por ta prepará komo un ofrenda generoso i no duná ku avarisia. Sembra generosamente. Awor esaki mi ta bisa, esun ku sembra skars lo kosechá skars tambe, i esun ku sembra generosamente lo kosechá generosamente tambe. Laga kada un hasi manera el a proponé den su kurason, no kontra su gusto òf obligá, pasobra Dios ta stima esun ku ta duna ku alegria. I Dios ta poderoso pa hasi tur grasia abundá pa boso, asina ku teniendo semper sufisiente di tur kos, boso por tin abundansia pa tur bon obra, manera ta pará skibí. Tur kaminda el a parti. El a duna e pobernan. Su hustisia ta permanesé pa semper. Awor esun ku ta provevé simia pa e sembradó i pan pa kuminda, lo provevé i multipliká boso simia pa sembra i lo oumentá e kosecha di boso hustisia. Boso lo wòrdu enrikesé den tur kos pa ta generoso na tur okashon, lokual pa medio di nos ta produsiendo gradisimentu na Dios. Pasobra e ministerio di e sirbishi aki no solamente ta provevé kompletamente pa e nesesidatnan di e santunan, ma ta abundá tambe dor di hopi gradisimentu na Dios. Pa motibu di e prueba duná dor di e ministerio aki, nan lo glorifiká Dios pa e obedensia di boso konfeshon di e evangelio di Kristu i pa e generosidat di boso kontribushon na nan i na tur, miéntras ku den nan orashon pa boso, nan kurason ta anhelá na boso pa motibu di e grasia sobreabundante di Dios den boso. Grasia sea na Dios pa su don ineksplikabel.